Da. Panek-panek Uda, Da. Iko pasti ado maunyo ko. Biaso ndak pernah murik-murik den. Da, balian wak cincin, Da. Jari-jari adiak ko kosong sadolahnyo, Da. Ndak ado pamanis doh. Cincin? Iyo. Tapi, apo lai cocok cincin di jari adiak? Satau Uda, jari adiak kan ampu kasadonyo. Lai ado buah sawik ciek ko, Da. Ndak ingek Uda? Dulu waktu awak bajanji di bawah batang kamboja. Batang kamboja? Iyo. Emang den kuntilanak? Kecek Uda, apo pun kandak adiak ka Uda balian. Itu dulu, wakatu ameh bara. Pokoknyo balian cincin. Tanang, Diak. Uda telah membuat sebelum adiak memikirkan. Iyo, Da. Mato adiak dipiciangkan, talingo dibukak. Eh, salah. Iduang dipasang. Aduh, angok tolong ditutuik. Hah? Uda suruah mati den? Aduh, makasuik den muncuang kau tutuik, angok bau nah. Eng, ing, eng. Ih. Surprise. Uda memang suami is the best. Adiak sanang bana kini, Da. Anjay. Iko cincin, Dek, lah Uda persiapkan untuak adiak 45 tahun yang lalu. 45 tahun yang lalu? Heeh. Umua Uda bara kini? 42. Tu 3 tahun lai. 5 tahun yang lalu makasuiknyo. Uda ko. Berarti kini adiak lah bisa menjadi istri sosialita menengah ke bawah, yo, Da? Iyo, tapi dengan ciek syarat, Diak. Adiak harus janji. Apo tu, Da? Cincin ko indak buliah adiak pamer-pamerkan ka kawan adiak kasadonyo. Oh. Ria. Apobilo adiak malanggar, adiak akan tangguang akibatnyo. Apo tu, Da? Adiak akan malu sandiri. Lah. Iyo, Da. Adiak bajanji. Adiak indak akan pamerkan cincin ko ke siapa pun. Batua. Ha, kini adiak pai arisan dulu yo, Da. Ya. Dih, laki kurang aja. Nyo agiah malu den. Huh. Adiak-adiak, bantuak ayam talulu kajai seh. Uda agiah malu den jo kawan-kawan den. Kama ka disuruak muko den? Adiak suruakan muko adiak tu dalam kulkas, buliah bisa jadi raga-raga. Ih, Uda agiah malu den jo muko kawan-kawan den. Ha, nyo kecekan cincin den ko cincin palsu, cincin imitasi. Da, malu den, da, malu. Adiak telah malanggar perjanjian. Uda kan lah mangecek ka adiak, jan cincin ko dicaliakan ka siapo sajo, ka kawan-kawan adiak. Ah, tangguang dek adiak akibatnyo. Laki kurang aja. Lulu lah di Uda cincin ko.